Ал Костанайда кан кысымы жогору адамдар күрт сыган ауа температурасына шыдамай денсаулыктарынын нашарлауынан дарыгерлердин көмөгүнө жий жүгүнөтүн жагдайга жеткен. Типти соңку күндөрү жедел жардам күчөйтүлгөн режимде жумуш иштөөгө көчкөн. Şilde ayı boyu suuk bolup aptalap jaŋbır jawgan Kostanay oblusunda tamız ayında kün rayı 40 gradustan tömen tüsür emes. Munday kolaysız awa rayı birinchi kezekte turgundardın densaulugyna ker aserin tigizet deyt dargerler. Ak halatlılardın kömegine jüginip jatkandardın köbü 40 ben 60 jaş aralığındagılar. Азаматтарға барынша өзінің қан қысымын жиі өлшеп тұруға және аптап ыстықта ұзақ жолдарға шықпауға кеңес береміз. Әсіресе жаз уақытында тұмау ауруы көбейді.